Indian taco ingredients. Dahdíníilg'aazh bikáá naa ołéé dóó ch'il ałt'as éí dahshijaa'ígíí. Dahdíníilg'aazh naa ołéé béé gashii bitsį' yik'ánígíí, ch'il łigaai, tł'uh chin, ch'il łichí'í, geeso, azee dích'į́į́' doo tł'izhígíí, ahéhee'.